Ok, mi ngai ka da ai project rai nga ai. N tut nna, lang bai ndai body tag hta e, a tag bai lang ga. Majaw, anhte ni ndai software ka ai ndai wa hta e, a ngu kayat na, tag hpe dip dat seng ai jang, a tag hpe ya na zawn, aloi ali, ding ai kra wa hku rai nga ai. Ok, ya ndai reference nga kaw gaw, anhte na sa mayu ai shara, sa bang ra ai ya, ngai na Facebook nga ai shara du hpun mayu ai. Dai majaw, ndai ngai na Facebook account ID hpe copy wa la ai, wa la nna me, ndai coding ka shara kaw wa paste dat ai. Dai hpung seng ai jang, ndai a tag hta sa mayu gaw Facebook nga le sa mayu hkra gaw rai nga laika tsun ra majaw, ngai na Facebook account re. Ndai kaw e, ngai na Facebook account de nga hpe hkrat da na me, Control S hte save na, ya n save shi yang ndai kaw e, ndai ahprawn re, imo ahprawn re mu taw, ya Control S hte save dat na, save jang ndai kaw ahprawn re n nga masai. Ok, ndai hpe, ok, ya ndai kaw e, nang kaw yu wa yang de, ngai na Facebook account de nga she taw hku rai nga ai. Ok, ndai dapung hte ndai hte gaw nau kap taw, ngai na Facebook account de nga hte, ndai dapung nga hte nau kap taw majaw, BR ngu kayat na tab dat dat ai. Ok, dan jang, Control S bai dip na, save yang dip shi yang dai, nang kaw ahprawn re, Control S dip dat na, dan jang, she masai. Anhte browser kaw e refresh bai browser dat yu na. Break galaw kau dat ai majaw, break galaw kau dat ai majaw, ndai kaw, ya mayat ai ndai dapung a makau kap taw gaw n pu dat rai mat ai. Kalang bai, ndai dapung hte ndai wa hte e, she mayu ai myit ta ai galaw mayu sai wa jang gaw, anhte ni, ndai coding ka shara kaw e, HR ngu dip na tab hpe dat dat, dan na bai save dat na, Control S. Nang kaw bai wa yu, refresh bai wa yu, dan yang myit ai mi ka du masai hku rai nga ai. Ok, ya ndai a tag hte ka, kaja wa ngai na Facebook account du n du di ga, nang kaw dip dat sai nga ai. Dai ya ndai de sa taw sai. Dai, ngai na Facebook account de du masai. Ina ngai link hkrat da, copy link ngai na original ndai de rai nga, ya nan kaw wa ndau rai nga. A tag hte link. Oh, ya wa YouTube link bai galaw na, dai majaw, ngai na YouTube channel kaw sa na ma. Ok, ndai ID, ntsa na ndai ngai na YouTube ID hpe copy wa la na. Wa la na me, ndai coding ka shara wa ndai ni. Shawng nnan ndai, ndai kaw e, BR hte e break wa galaw na, tab galaw na, dai hpung sai na, BR lahkawng na, loi mi hka mayu na lahkawng na, tab galaw na, hpung sai na, HR yin pai ta na, HR tab, ok, dai npu hta ai anhte ni gaw, a tag bai wa ka na, dai majaw, a ngu ka na me tab dip dat na, nang reference lu sai. Dai gaw anhte ni, nye na YouTube link hpe wa bang na, bang na me, dai ntsa na ngai na Facebook account hte nga hpe copy la na, dai npu kaw e, dai element content hta ngai na Facebook account hte n re sha, ngai na YouTube channel hte nga, ka sai, Control S dip dat sai, lang wa hpa. Dai nang wa yu ga, BR lahkawng lang dip ai majaw, hka hkawng lang dip ai hte maren, hkawng lang hka wa ya ai, rai nna me myit ta da ai. Ok. Dai yang dai, ngai na YouTube channel de du du bang bai dip yu ga. Dai yang dai, ngai na YouTube channel de du masai dai. Pung le kaw mung, kalang bai myit ta wa dat ga. 2 lapran ninta na jahka na nga jang, BR dip na me tab dip u. Dai hku ngu sa nga jang, kalang bai BR na dip na, tab jahka, okay. Na HR ninta na. Okay, Control S. Nga refresh pa u la. Dai jahka na ninta da sa dai. Dai ninta da hte ndai dat bung hte kachyi mi naw jahka na. Htan jang. Dai gaw e, BR ngu wa dip na, lang bai BR. Okay, Control S. Oh, yu ga. Okay. Ya ndai gaw jahka na. Dat bung langai, dat bung lahkawng, okay. BR, tab, BR, tab, HR, tab, dai hku ngu sa yang BR, tab, BR. Okay. Control S. Refresh galaw dai. Ya. Kachyi mi gaw yu tsawm ma sai. Ya, desktop kaw bang da ai, ndai video hte, ndai MP3 hpe copy wa galaw na, galaw na me, ngai na HTML file project, ngai na HTML project file nga ai shara de e sa ai. Sa ngut sai nga jang ya ndai shara kaw e, ndai paste wa galaw dat sai. Okay. Ya ndai gaw ngai HTML hte ka da ai rai nga ai, ndai hpe e hpaw yu ga yang e, okay, hpaw da ga yang e, ya ka da ai hte gaw, grau du hkra i nga yang e, ya ndai gaw du hkra rai nga ai, ngai na YouTube channel de du hkra rai nga ai. Ya matut na, ndai coding ka ai shara de bai sa na, sa na me, ndai ni gaw, ndai gaw break tag bai wa ga na, BR ngu na tab galaw da na, kalang bai BR tab. Okay, dai hku ngu sa enter. Ya gaw audio tag hpe lang ai lahta shawng hkaja ga, dai majaw AU dai hku dip dat hte tab dip jang, ndai audio tag lu sai. Ya ndai audio tag lang jang e, ndai hku, anhte ni source tag hpe ndai npu kaw ing di wa ga ga. Dai majaw source tag lang na re majaw SO nga hte tab bai dip, dan jang source tag lu sai. Okay, dai source tag kaw anhte lang ai attribute gaw, gaw re i nga yang, space bar naw dip na, attribute gaw SR nga hte dai SRC attribute lu sai, dai gaw, anhte ni gaw, ya, ndai project file zing da gaw nga hpe dot slash nga hte jaw na jang e, dai tinang zing da MP3 file shang wa sai. Dan jang e, anhte ni ndai kaw gaw kalang bai space bar hte type attribute, TYPE type, type ngu di hte dai kra wa sai. Type attribute kaw gaw anhte ni gaw, shi gaw audio re majaw AUDIO audio. Lam an na nang na gaw wave re jang gaw slash wave hte dip u. Ya gaw MP3 re majaw anhte ni MPEG. Anhte ni attribute ngu sai. Re yang anhte ni gaw, ndai audio tag ka yang na kaw e, ndai opening kaw e anhte ni gaw control nga attribute bang ra ai. Control nga attribute dai hku wa bang ra. Dan jang he anhte ni gaw hpaw ai pat ai close shang na rai nga, anhte ni save dat na. Na yang, ndai browser kaw e, ya na kaw hpa e n rawng shi e, save dat dai sai, refresh galaw na yu dat sai, dai kra wa sai. Online ကမ္ဘာထဲမှာ မင်းနဲ့ငါဆုံကြတယ် Okay. Dan jang audio tag hpe dai hku lang ai ngut sai. Ya kalang bai anhte ni video tag hpe bai hkaja ga. Video tag hpe anhte ni ka na matu kalang bai BR sa galaw ga break. BR kalang mi, BR kalang mi. Dan jang break lahkawng lang rai sai. Anhte ni na kaw code hpe na hku opening, na hku n-ga chyai hpe kalang da video tag nga jang VI ngu dip dat hte dai kra jang keyboard kaw na tab dat dat, dai jang dai hku lu sai. Dai video tag hte audio tag mung apung ai majaw anhte ni ndai npu de ing di na. Ndai source tag ka ngut sai jang space bar dip na me attribute ka ra ai SRC. SRC attribute ka ngut sai jang anhte ni gaw ndai project file nga hpe dot slash ngu tsun dat hte, Dai ngai na 100 ne hpyi nga MP4, dai hpe e wa bang ai. Hpa ngu sai nga jang, tab bai kahkan u, sleep, space bar dip u, dai ngu sai nga jang, dai ni gaw type attribute bai wa gara, TY nga let, type gara wa sai. Okay, ndai gaw MP4 re ai majaw, video, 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 ndai video gaw lama na OGG file rai jang gaw OGG, tinang gaw ya MP4 re ai majaw, MP4, okay, dai hku dip u. Dan jang ai anhte ni ndai source gaw ngut sai. Ndai video tag opening hta anhte ni gaw ndai attribute n-ga bang hta save na wa yu ga nga yang e. Ya save kau sai. Save na wa yu ga nga yang e. Dai video nau kaba taw nga, dai attribute n-ga majaw, ndai hpaw ai pat ai n lawm taw ai. Okay. Dai hpe anhte ni gaw ndai coding kaw e wa galaw ra ai, ndai video tag opening hta e. Shi gaw width, WI nga hte width gara wa sai, width hpe e tinang kam ai code wa mai bang ai. Okay, dai hku ngut sai nga jang tab bai dip na, space bar dip na, height bai. Height mung anhte ni gaw tinang kam ka ai code bai wa dip u. Dai hku ka ngut sai nga jang anhte ni tab bai dip u, space bar bai dip u. Dai hku ngut sai nga anhte ni control nga attribute bai wa dip u. Okay. Dai hku ngut sai na save dat u. Bai wa yu na. Okay, dai. Ngai control nga n lawm yang hpaw ai pat n lawm. ကံဆိုးနေတဲ့ရွေး ဒီလောကမှာ အခုလိုမျိုး ဖြစ်ဆိုးဖြစ်မျိုး လူတိုင်းကြုံရတဲ့တရားနဲ့ဖြစ် Okay, dai gaw video tag bang ai rai nga ai. Lesson langai mi ngut sai majaw, BR tag bai wa di na, lang bai BR. Dan yang gaw shi gaw, anhte ni ya kaga lesson bai yu ga. Ya gaw main tag hpe bai hkaja ga. Dai majaw anhte ni MA ngu dip dat hte main tag gara wa sai. Okay. Dai main tag hta anhte ni baw ka na rai yang, ga baw ka na, H1. Ga baw ka na majaw H ngu dat hte H1 hpe lata na, main tag opening hte main tag closing hpe ga da ai. Dai lapran na ndai ni gaw, ndai element content rai nga ai. Ya ndai kaw yu ga nga yang article tag hpe lang da ai hku rai nga ai. Save dat na control S bai wa yu ga. Dan yang dai.